3 boyutlu yazıcı kullanıcısı arkadaşlarımın dikkatini çok muazzam önemli bir konudan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi bakıma bir tane cihaz geldi. Ben bu cihazın bakımlarını yaparken buradaki buzzer'ın içerisine alçı tarzında bir şey doldurulduğunu gördüm. Arkadaşlar bu çok yanlış. Çünkü bu buzzer sayesinde cihazımız termal runaway yani termal kaçak arızalarını bize bildiriyor. İçini biraz temizledim ama yine de fazlasıyla dolu içerisi. Çok iyi ses vermiyor. Şöyle bir deneyelim. Tam buzzer sesini alamıyoruz ama fırçayla temizledikten sonra düzeleceğini düşünüyorum. Gerekirse de buzzer'ı değiştireceğim. Rica ediyorum bunlara hassasiyet gösterin. Çünkü yangınlara sebebiyet verebilir.